Kas teadsid, et Michelin tuleb Eestisse? Mis see Michelin täpselt on? Usun, et oled näinud Michelini logo kujutavat valget mehikest. Teda kohtab nii auto kui ka kosmosesüstiku rehvidel, aga ka maailma parimate restoranide ustel. Esmapilgul võib jääda segaseks, mida ühist on rehvitootjal ja tipprestoranidel. Algselt autojuhtide toidugiidina käivitatud soovitustest on välja kasvanud üle maailmne sõltumatu restoranide hindamise institutsioon. Ja Eesti on nüüd ametlikult tunnustatud gastronoomilise sihtpaigana. Aga mida Michelini silt restorani uksel tegelikult külastajale tähendab? Kõik sai alguse Kesk-Prantsusmaal 1889. aastal, kui vennad André ja Eduardo Michelin asutasid oma nimelise rehvifirma, millele andis hoogu suurejooneline visioon Prantsuse autotööstuse helgest tulevikust. Seda ajal, mil riigis oli vähem kui 3000 autot. Et aidata autojuhtide reise kavandada, suurendada see läbi autode müüki ja omakorda rehvide ostmist, koostasid vennad Michelinid väikese juhendi, mis sisaldas rekkajuhtidele ja reisijatele kasuliku infot, nagu kaardid, rehvivahetuse ja tankimise info ning söögi- ja ööbimissoovitused reisijatele hinge tõmbemiseks. Restoranide reisijuhi üha kasvav populaarsus pani vendi Michelinile oma meeskonda värbama salapäraseid sööjaid, ehk anonüümseid hindajaid, et restorane anonüümselt külastada ja arvustada. Michelini inspektorite osas levivad sellised huvitavad kuuldused, et tegemist oleks justkui vanade prantsuse meestega, kes mõnuga söövad oma suure vatsa täis kolmest käigust ja võtavad klaasikese veini ja võib-olla ka pigem pudelikese. Aga tegelikkus on hoopis teistsugune, et tänapäeval on Michelin inspektorid nii naised kui mehed erinevates vanuseastmetes ja väga erinevate kultuuriliste taustadega. Neid seob konfidentsiaalsusleping, nad ei tohi oma tööst mitte kellegile, mitte midagi rääkida, isegi oma pereliikmetele mitte. Nad on tegelikult suure osa nädalast komandeeringus ja see komandeering hõlmab kaks korda päevas vähemalt kolme käigu söömist. Alates 1926. aastast hakkas Michelin peeneid toitlustusasutusi tähistama tärnidega, kasutades esialgu vaid ühte tärni. 5 aastat hiljem võeti kasutusele Bib Gourmand, ehk ristatud kahvli ja noaga kujutis, tähistamaks hubaseid kohti, kus on mõnus toit ja hea vein. Paljud neist jõuvad hiljem oma täheni. Samast aastast on pärit ka 1, 2 ja 3 tärni hierarhia. 2020. aastal võeti kasutusele kestlik roheline lehekese moodi tähekene, mida antakse jätkusuutliku printsiibiga tegutsevale oma valdkonnas tee rajajana funktsioneerivatele kohtadele. Algselt tähendasid tähed järgmist. 1 tärn, oma kategoorias väga hea restoran. 2 tärni, suurepärane toidu valmistamine, tasub ümbersõitu. 3 tärni, erakordne köök, väärt eraldi reisi. Aastate jooksul on teised giidid üritanud pakkuda Michelini reisijuhile konkurentsi, kuid keegi neist ei oma tänaseks nii suurt kaalu kui Michelin. Et korvata kulusid, mis seostusid hindajate tegevusega, pidid konkureerivad reisijuhid paluma tasuta eineid või pakkuma vastuteeneid. See devalveeris nende usutavuse. Michelini hindajad sellise kauplemisega pole kunagi tegelenud ega tegele. Selleks, et riigi restoranid oleks Michelini poolt hinnatud, sõlmitakse riigi ja Michelini vaheline leping. Ja Michelinile makstakse lepingu järgne summa, et inspektorite töö selles riigis võiks alata. Sõltumatus ja hindajate kiivalt valvatud anonüümsus tekitavad Michelini ümber usaldusväärsuse oreooli. Kuidas siis toitu hinnatakse? Kõige tähtsam on see, mis taldrikult vastu vaatab. Kõik algab koka mõttest. Ehk siis autori looming on hästi oluline Michelini hindamise puhul. Michelin on välja töötanud hindamiskriteeriumid inspektorite jaoks. Kõigepealt alustatakse sellest, et milline on toidu välimus, edasi, kuidas see toit maitseb, milline on tekstuur, milline on toidu tasakaal, maitsete omavaheline kombinatsioon.
kuivõrd eriline see on, kuivõrd see eristub teistest kokkadest, teistest restoranidest. Need on põhilised, mida hinnatakse. Tegelikult on meil väär arusaam sellest, et hästi oluline on õdus atmosfäär ja väga huvitav interioor, kindlasti kallid elemendid interioris. Need kahjuks tärni ei too, et kõige alus on söök. Michelini reisijuhilt saadud tunnustus tähega või bibgurmandiga märkimine muudab restoranide igapäeva elu. Klientide vool on suurem. Restorani ja kokka tuntus kasvab. Käive tõuseb ning see läbi saab ka riik rohkem kasu. Toiduturiste on maailmas üllatavalt palju. Ka neid, kes Michelin tähte koguvad. Nende jaoks Michelin on kvaliteedi garantii. Tähtede nimel pingutamine on väga suur töö. See nõuab meeletut eneses algavat pühendumist. See on tiimitöö, et üksi kokk ei tee siin ära midagi. Tal on vaja tegelikult noor, kogenematu meeskond niivõrd välja treenida, et nad suudavad päevast päeva ühesugust kvaliteeti pakkuda. Et hindajad käivad tegelikult mitmeid kordi söömas ja hästi oluline kriteerium on see, et toit oleks iga kord täpselt sama maitsev, täpselt sama värske, täpselt sama huvitav ja täpselt sama hästi taldrikule pandud. Loomulikult on Michelini tähendus erinev noorte kokkade ja vanemate kokkade jaoks, et profe see väga pingutama otseselt ei pane. Samas restorani omanikule kasumingutes on Michelin tähe saamine väga-väga oluline. Michelini tärni saanud restorane hakkavad külastama ka kõige nõudlikumad kliendid, kes ei häbene oma arvamust avaldada koha peal või sotsiaalmeedias. Sellised ise hakkanud inspektorid. Tihti peale on inimesed fokuseerunud vigade otsimisele, mitte toiduelamuse nautimisele. Ning pahatihti kritiseeritakse koha peal teiste külaliste silme all. Tihti peale enne Michelin restorani külastust on inimesed välja mõelnud oma peas, milline see külastus olema saab. Ja koha peal kiputakse liialt kritiseerima, otsima vigu, mitte nautima. Et siis võibki juhtuda selline seen, et kokk tuleb laua juurde, nagu me filmis oleme näinud, ja kipub siis kas panniga asama või hoopis kõva häälega kliendi peale karjuma. Michelini tunnustusega kaasneb suurem koorem, mida restorani meeskond peab päevast päeva oma õlal kandma. Suurenenud külaliste vool ja kõrgemad ootused sunnivad tegutsema täna ikka paremini kui eile ning lükkama kvaliteedi latti aina kõrgemale. See pinge ei ole nõrkadele. Jah, on kokki, kes on oma tärnid tagasi saadnud ja läinud lihtsama toidu juurde tagasi või oma ettevõtte hoopis sulgenud. Michelin restorani külastus on kui kultuurisündmus. See on pidu sinu maitsemeeltele, see on tunne, et sa oled hellitatud, sa oled oodatud. Te võite kas või täna reserveeringu teha. Juhul muidugi, mida selle reserveeringu tehtud saate. Sest võidujooks restorani külastustele algab kohe varsti.